Чӑваш Енре агропромышленность енӗпе ятарлӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ ҫурчӗсене шкулсемпе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – ял хуҫалӑх валли ӑста специалистсем хатӗрлесси. Ку ыйтӑва Етӗрне хулинчи агротехникумра сӳтсе яврӗҫ. Станислав Спиридонов Етӗрне хулинчи агротехникумра 4-мӗш курсра вӗренет. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сӗренкасси ялӗнчи ҫамрӑк ачаранпах кукашшӗпе тракторпа ларса ҫӳренӗ. Пулас профессие суйлама шӑпах ҫакӑ витӗм кӳнӗ те. Ялра иртен пуҫласа каҫчен ӗҫлесси те хӑратмасть ӑна. Нумай та кунта лайӑхрах вӗренме диплом параҫ, трактор прави параҫ, диплом техника-механика, тракторный права. Асӑннӑ профессисене алла илме техникумра пӗтӗм май пур. 16 машина, 14 трактор, хир карапӗ. Техникӑна ҫӗнетсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе хӑнӑхма 226 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. 100 гектара яхӑн кӗрхи культурӑсем акнӑ, ыттине ҫуркунне акасшӑн. Агротехникумран вӗренсе тухсан Станислав аслӑ шкула каясшӑн. Фермер хуҫалӑхне уҫма тӗллевлекен ҫамрӑк пӗлӗвне малалла ӳстересшӗн. 2 ҫул каялла, 3 ҫул каялла 300 ача вӗреннӗ пулсан, паян 400 ытла ача вӗренсе пырать. Мана мӗн килӗшрӗ? Ачасем пурте ҫакна вӗренсе тухас текен ачасем пурте малашне или аграрлӑ университета вӗренме кайма хатӗр, или пирӗн Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх предприятийӗсене ӗҫлеме, или кӑшӑ хӑйӗн ӗҫне пуҫлас текеннисем те пур паянхи кун. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Муркашри Кашмашра агрошкул уҫас тӗллевлӗ. Вӑл вӗренекенсене ачаранпах ҫӗр ӗҫне юратма вӗрентӗ. Агротехникум ҫак енпе пулӑшма хатӗр. Кунта ӑста специалистсем те, кирлӗ оборудовани те пур. Пӗрле ӗҫлесе пырсан шкулсем, техникум тата аграрлӑ университет пирӗн ачасен пахалӑхӗ, вӗренсе тухнӑ выпускниксен пахалӑхӗ ӳсет пек туйӑнать. Кашмашра вӗренекен ачасен все тоже пахалӑхлӑ пӗлӳ илес килет. Вӗсене пахалӑхлӑ пӗлӳ пама пулать, кӑҫан пӗтӗм учитель пур. А пӗтӗм учителе тытса тӑма, пулмасть те, 15-20 ача вӗренет те, 30-40 учитель ӗҫлет, пулмалла мар. Ҫавӑнпа пӗрлештерсе ӗҫлесен Кашмаш шкулӗ те сыхланса юлать, ун базине ӳстерме пулать. Учительсем те зарплатине нумайрах илеҫ. Халӗ ҫӗнӗ шкул мӗнле йӗркепе ӗҫлессине палӑртаҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ улшӑнмӗ. Ачасене тулли пӗлӳ парса кирлӗ тата чуна ҫывӑх професси суйлама пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.